Kiedy Johanka studierowała na stare lata, autorską pracę czyta Johanka. Johanka studentka rachunkowości i finansów. Oczywiście, jakże pierwszy raz zajechała cugiem do Opolo, na pierwszy zjazd, we pierwsza sobota października 2003 była chwest wystraszono jak pieron. Pełno ludzi, larmo, sala wykładowo 300 osób. Były 3 grupy nos, we wieku 50+, wpierony młodych zaroski po szkole i my, tacy 35-40. Ja na tych młodych po szkole godała gimnazjum. Oni do mnie przez wy albo bez pani, a ja czuła się jakbych miała zipcich jarę. Lubiła zajęcia, najgorsze były matematyka. Mieliśmy charyzmatycznego wykładowcy Dymitra S., a w to studiował w WSZ i A w Opolu, to wie o kim godą. Po pierwszym wykładzie z macierzy przyjechał do domu i powiedziała chłopowi, że ciepia ta szkoła, bo tego wszystkiego nie szafna pojąć. Małżonek Johanki jest człowiekiem o ścisłym umyśle. Powiedział mi, no daj mi te hefty i ta książka z matematyki. Wziął ją i się stracił na godzina. Wszystko przeczytał i go do Johana, gdyż to jest takie proste. I nie będąc na wykładzie, wszystko mi wyeklerował. Nadzieja mi wróciła i potem już mi łatwiej szło, a mąż Johanki mi pomogł w matematyce, przeca ją miał 20 lat przerwy od matury. Do you speak English? Była za to najlepsza z angielskiego. Nawet od grupy, których mianowałem gimnazjum, bo ja się w ogóle nie była godać. Nieraz, że klachała o głupotach z nauczycielem, a oni w szoku. Nie wiem jak to jest, ale języki jakoś idą mi jak pieron. Przeca i po rusku piszę i godą do dziś. Parę lat nazad przyjechał do mnie kolega z narzeczoną, a on był richtig Anglik i powiedział, że to jest niemożliwe, że ja tak godą po takiej przerwie w nauce i nie wierzył, że ja się uczyła tylko 4 lata w LO. Było mi fest miło. Wykłady, których nie zapomnę nigdy. Miałam fajnego wykładowcy na studiach, pana Bogusława N. Kerry pracował w telewizji Katowice, a potem był prezesem Radia Opole. On tak pięknie godał po polsku, a ja go słuchała z otwartą gębą. Kiedyś mu powiedziała, panie doktorze, wie pan co, jak pan tak godo, to jakby pan książka czytał, a ja tak będę godać chyba za 30 lat. Oczywiście powiedziała mu to czyściutką polszczyzną. Wszyscy moi kamraci i kamratki nie umieli pojąć, jak idzie godać na przerwie godką, godać wice w godce, a potem elokwentnie dyskutować akademicko. A ja lubię dyskutować, bo ja się nie boję publiczności. I zawsze była aktywna i raz mnie nie było na zajęciach, bo była w lazarecie. Bogusław N. przyłazi, poleciał wzrokiem po nos i go do „A kaje Johana” i wszyscy się lachali.